Ndabaramukije cane bakunzi ba Ntamvu Data TV na cane mwebwe abasanzwe mukunda gukurikirana kino kiganiro yaga muganga amagara meza kugubwa neza kuranirwa mu byanyu no mu banyu nivyo ndabipfurije ndabaha ikaze jewe Janvier Manirambona sanzwe ntunganya nkongera nkashikiriza kino kiganiro yaga muganga ndabaha ikaze muri kino kiganiro cacu cuno munsi aho turiko turabandanya kurabira hamwe inyigisho ntungamagara hamwe n'impanuro ntungamagara kuko ariyo ntumbero nyamukuru ya kino kiganiro kugira ngo izo nyigisho ntungamagara hamwe n'impanuro ntungamagara zidufashe kumenya ingene twokwitwararika kubungabunga amagara meza kandi zidufashe gushishikara kumenya ivyo twokwirinda canke twokwiyubara bishobora kubangamira amagara yacu. Tumaze iminsi rero tubashikiriza ibiganiro byari bitumbereye kuvuga ku vyiza canke ku nyungu umuntu aronka iyo yihereza iyo afungura novuga ngo tungurusumu. Twarabonye ko tungurusumu ari imfungurwa Imana yashize muri nyinshi canke se mu mfungurwa nyinshi zisanzwe ziboneka mu buzima bwacu bwa misi yose, kandi iyi mfungurwa tungurusumu irengeye kwitwa imfungurwa gusa ahubwo kwiye kwitwa umuti, kubera yuko mu by'ukuri ubundi yavuze ngo burya ngo byose bihera ku meza mu isahani, mu byo umuntu afungura kugira ngo agire amagara meza canke mabi. Amagara meza ahera ku byo umuntu afungura. Mbega afungura iki, anywa iki? Murazi kuvuga ngo ubwiza buca mu kanwa. Ubwiza buca mu kanwa rero bisigura yuko umuntu aba ico yafunguye canke ico yihereje, ico novuga ngo yanyoye. Rero muri kino kiganiro cacu novuga ngo ni igice c'icenda mu bice 10 ko twateguriye hano kuba twobashikiriza, kitubwira ingene rero tungurusumu ishobora gufasha umubiri wacu kugwanya novuga ngo indwara ahanini zifatiye ku maneva cyangwa se ku mitsi, ngira ngo novuga ngo nsoza bwenge kumbure munyemerere mvuge gutyo mu Kirundi, kuko murazi yuko nyene hariho amajambo amwe bisaba ko umuntu abanza akicara agategura neza kugira ngo avuge iryo jambo mu rurimi kumbure novuga ngo kavukire, naho bishoboka ugasanga kumbure naho nyene hari amajambo atoshe kuronka novuga ngo mu rurimi kavuke. Twarabonye kandi ko ryashira hamwe mpuzamakungu giteye amagara y'abantu ku isi OMS, Organisation Mondiale de la Santé, bisanzwe ryemeza yuko tungurusumu ari imfungurwa idasanzwe ishobora gufasha muri bimwe na biriya nk'uko ama études scientifiques canke ama recherche scientifique ubushakashatsi bwagiye buvyerekana. Ngare muri kino kiganiro cacu rero dusangamo yuko tungurusumu isanzwe ngo ifasha cane gose kurwanya izi ndwara novuga ngo zitwa ngo ni indwara z'imitsi kumbure munyemerere mvuge gutyoya. Rero mbega bigenda gute? Izi tungurusumu isanzwe ifise ama propriété twita ngo na propriété antioxydante. Ayo ma propriété rero antioxydante no kuvuga yuko ari ama propriété asanzwe afasha cane mu kuneutraliza ibyo bita ngo ni ama radicaux libres. Nuko rero muri uko kugwanya rero twita ngo ni ama radicaux libres dusanzwe dusanga muri byinshi dufungura cyangwa se tunywa bya bindi bihingure mu mahinguriro ya bya binyobwa ya maji za nzoga ya Coca-Cola ya Marte ya Mafusara n'ibindi. Burya rero ngo ntuzeye iyi tungurusumu uko kuntu ari antioxydant. Twabonye yuko ibintu byose biri antioxydant biba bifise amantuzeye ibivango ibikorwa bibiri nyamukuru. Ivyo bikorwa nyabibiri nyamukuru navyo ni igikorwa cyo gukingira novuga ngo uduce ndemangingo tw'umubiri amaserire, hanyuma kandi ikindi gikorwa naco ni igikorwa c'uko ama antioxydant usanga ngo ahonovera amaserire arasanasana ivyo bifungurwa byose biba birimwo ivyo novuga ngo na ma propriété antioxydant birasanasana amaserire y'umubiri wacu, duce ndemangingo tw'umubiri wacu tuba twasinzikaye canke se twahungabanijwe
novuga ngo n'ibitero by'indwara canke amasanganya, umuntu arakomeretse aratabutse, ibintu nyene nk'ivyo, canke umuntu aragwaye malaria, aragwaye indwara zitandukanye, ibintu nyene nk'ivyo. Rero muri ico gihe iyi tungurusumu rero ngo irafasha cane kugira kugabanya canke se kuneutraliza, guhindura ubusa, kwica, kuburizamwo ivyo twita ngo n'amahadiko libre. Gutyo rero iyi tungurusumu icigabanya ku rugero rufadika, ku rugero rukomeye, ku rugero runini, ibi twita ngo ni uruhagarara canke se stress bita ngo ni stress oxidatif. Gutyo rero iyo stress kuko isanzwe ifise novuga ngo ububi bwo gushobora novuga ngo guhungabanya amanehone canke se uduce novuga ngo twimitsi canke se ibihimba by'imitsi canke se imitsi nsoza bwenge, renere, amanehone, ibintu nyene nk'ivyo mu ntunge. Rero gutyo bica bituma rero bwa bundi ya tungurusumu yakingiye umubiri wacu, ikongera igasanasana uduce ndemangingo tuba twagize twahungabanijwe n'ibibazo by'indwara n'ibindi bitandukanye twahuye navyo. Muri ico gihe rero ngo tungurusumu murumva rero iba ishoboye kugira kuhanforsa, gutuma imitsi nsoza bwenge yoroherwa kandi igakora neza. Muri ico gihe rero naho nyine mutamumva yuko rero ya mitsi imaze kubikira kora neza, yoroherejwe, za ndwara zisanzwe zibangamira imitsi nazo zica ziburizwamwo zigatsindwa. Ikindi naco ni icuko iyi tungurusumu isanzwe ifise ibyo twita ngo ni action anti-inflammatoire. Ibi by'ama-inflammation navyo twarabivuze mu biganiro byagiye birarengana yuko inflammation ihaba iyo mu mubiri hari ikibazo, hari ahantu novuga ngo hatewe n'amamikrobe, imyanda, imicafu, ubwandu, infection. Rero iyi inflammation igaciba kimwe mu bimenyetso novuga ngo vyerekana yuko umubiri wagize ikibazo kanaka kijanye novuga ngo n'igitero canke se n'ubwandu buje kwataka umubiri. Rero ngo tungurusumu iyo iragabanya cane ivyo twita ngo ni inflammation cerebrale, no kuvuga iyo ya mitsi nsoza bwenge, iyo mu bwonko novuga ngo habayeho infection cerebrale mu bwonko canke se mu mitsi nsoza bwenge. Muri ico gihe rero ngo tungurusumu igwanya ya inflammation. Tubonye ko ari kimwe mu bimenyetso vyerekana ko habayeho infection, hanyuma bigaca bituma rero ngo hariho ibijanye no gusinzikara kwa ya mitsi ihuye n'ikibazo, indwara, ubwandu, imicafu, amamikrobe. Gutyo gaca usanga rero iburijemwo vya bindi vyari gutuma kumbure novuga ngo umuntu agira asinzikara, za ndwara zikiyongera canke se zigatuma novuga ngo ziguma zibangamira amagara yacu, kubwuko iyo inflammation yoba yari yabuze ikiyigwanya. Rero tungurusumu ikigwanya inflammation, nibaza ko kumbure aho yabisa n'ivyumvikana. Hanyuma ikindi naco ni icuko ngo burya tungurusumu ngo irashobora gukingira imitsi, kuvuga amanere yacu, ikayakingira ibyo bita ngo amaplaque amyloide. Ayo maplaque amyloide nayo ni amaplaque novuga ngo y'ibinure vyitwa ngo na beta amyloide. Rero ayo maplaque, ivyo binure byari guhabwa byihoma kuri ya mitsi, kuri ya maneha, kuko ngatwo tuvuga ingene tungurusumu ifasha kugwanya indwara z'amanere, mu vyumve neza. Rero muri iyo ntumbero nyene rero tungurusumu ngo iragwanya ivyo binure bita ngo ni amaproteine beta amyloide. Gutyo rero ivyo binure vyari guhabwa vyihoma kuri ya ntuze, kuri ya mitsi, maze ko twabonye ko ibinure bitari vyiza mu mitsi, mu mavene, mu mitsi itembereza amaraso. Iyo bibaye vyinshi bica bituma imitsi zibawe, igaca bikwega indwara z'umutima n'ibindi bibazo vy'amagara make mu mubiri. Rero ngo tungurusumu iragwanya ivyo binure bita ngo ayo maproteine, munyemerere mvuge gutya, ahubwo ayo maproteine beta amyloide. Gutyo rero ayo maproteine beta amyloide ngo asanzwe ari bimwe mu bintu novuga ngo bituma hagwirirana indwara
novuga ngo zo mu bwonko zifatiye ku isinzikara ry'amanere ry'imitsi, ingwara bita Alzheimer. Kumbure ngira ngo muramaze kuyumva canke se ntimurayumva. Ndazi yuko burya ingwara hari zitazwe, usanga nyene zikwiye kumenywa n'abazi nonoso canke bazize. Rero muri iki naco tubonye yuko tungurusumu igwanya amaproteine bita beta amyloide, kandi ayo maproteine nayo aho agwiriye cane kiba ikimenyetso, iba caracteristique yerekana yuko uyo muntu aca agwara canke se agwara indwara yitwa Alzheimer. Ivyo navyo nibaza ko navyo nyene vyumvikana. Hanyuma ikindi naco burya mu kugwanya izi ndwara zifatiye ku mitsi, burya ngo tungurusumu irorohereza itembera ry'amaraso mu mubiri, amélioration de la circulation sanguine. Muri ico gihe rero habayeho une meilleure santé cardiovasculaire. Iyo habaye amaraso atembera neza mu mubiri, bituma umuntu agira amagara meza mu bijanye n'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso, no kuvuga mwene amaraso atembera mu mubiri, kandi bituma umuntu agira amagara meza mu bijanye n'indwara zisanzwe zataka cyangwa se zibangamira, no kuvuga ngo umutima. Muri ico gihe rero umuntu agize amagara meza, amaraso agatembera neza, ntagwara ingwara z'unuze no kuvuga ngo z'umutima. Muri ico gihe rero bica bituma rero na ya cerveau, bwa bwonko bwacu buba bien irrigué, buronka amaraso akwiye. Buronse amaraso akwiye, na za ndwara z'amanere afatiye ukuntu kumbura amanere hono yononekaye, ibyo byose ntibiba bikibaye, kubera yuko ubwonko buriko bukora neza, bubuguwe neza, buraronka byankenerwa byose bizanana mu maraso, no kuvuga oxygene, kumbure n'amaglycose canke no vuga ngo isukari ituma ubwonko bukora buronka inguvu, bukora neza, gutyo bigaca bishishikara kugira kumera neza. Bakunzi bayaga muganga, amazi yazindutse ageze kure. Aha burya sinzi niba mubibona, ibiyaga byayaze, harashushe ntiworaba, karata ventilateur hari numva nyine ntibyoroha. Nagomba rero ngo tugarukirize ngaha. Twari dutumbereye kubabwira yuko tungurusumu muri runo rukurikiranirwa bino biganiro yongeye kutwereka neza yuko ifise ikintu kidasanzwe iterera, ifise uruhara rudasanzwe mu kurwanya ingwara z'amanere. Ingwara z'amanere nazo zica zijana n'ubwonko, kuko amanere ni imitsi nsoza bwenge, ubwenge nabwo ni mu bwonko, ubwonko nabwo businzikaye, ibintu bica bipararangana, muravyumva nyene, ibintu bica bimera nabi. None rero nuko mushishikare kwihereza tungurusumu mu biganiro byarenganye, mu birondere ngaha imbere ya kino kiganiro. Twaraboneye hamwe mbega umuntu yoja tungurusumu ku rugero rungana gute, n'iryari umuntu akwiye kuyirya, n'iryari umuntu adakwiye kurya tungurusumu. None rero jewe Janvier Manirambona nari nteramanye namwe, ndabikebanuye naho ubutaha mu kiganiro yaga muganga c'ubutaha.